If you already heard about great compassion, use the great compassion in a complete way. Every sentence is a sentence of great compassion, but you have to make it complete. Have to know how to use it. It isn't about my or not my, a sentence like that. You have to use it in a way that there is no limit. It isn't about my or not my, limitlessly. Have no limit. We call it without limit. That is to have a complete great compassion. It isn't related to the non-relating itself. We call it without limit. Make it beyond relating or not relating. That is to have a complete essence of great compassion, to empty out the samsara, or you can call it sunyata nibbana, to empty out the samsara. Don't just make a conclusion or recite the sentence. If you only recite the sentence, it isn't complete yet because you only recite the sentence. It isn't about grasping or not grasping. Have to be without limit. Let go of grasping and not grasping. Beyond grasping and non-grasping. Become limitless. While you are reciting the sentence, that is how you empty out the samsara all at once. You have to know how to use it to make it complete, a complete great compassion. Every sentence dissolves itself, all that I have given you. Every sentence let go of itself in that sentence. Every sentence discard itself. None of the sentence can become a samsara. You cannot use it to create a samsara, create a cycle, because every sentence let go of itself. It's the assumed up language that let go of itself. It is the reminder that let go of the reminder itself. Every sentence I have given you, you cannot make it into a samsara. It isn't about attach or not attach a sentence like that. Become limitless while you are recalling the sentence. Don't stuck with the sentence of attach or not attach. If you can go beyond that, that is when you become Mahasunyata Nibbana, to empty out the samsara. That is the mode of great compassion. Empty out the samsara without a trace. Without a trace. You don't have to set up for meditation or vipassana or anything before you bless. It isn't about might or not might. You don't have to set an intention, expectation to do anything before you bless. You can just recall the sentence, become limitless, and extinguish right away. It isn't about might or not might. You don't have to know or see anything first. Just bless right away, recall the sentence. Don't have to set an intention or set for anything before you bless. Not relate. Not relate to the non-relating itself. Limitlessly. That is to liberate and release instantly. These are the great compassion reminders. Once you all do it at the same time, it will become much more powerful. These reminders are sacred in themselves because they can end the suffering for the sentient beings. They can liberate the sentient beings. They can actually help the sentient beings end the suffering and become liberated. So keep reminding yourself to use the reminders, any sentence,
recall it constantly. Something that isn't about attached or not attached, with everything, limitlessly, all at once. It isn't about renounced or not renounced, together with everything. With everything. It isn't about give up or not give up anything. It isn't about renounced or not renounced. It's not about attached or not attached. Open up completely without limit. Don't have to pay attention in any sensation, any perception through your senses. Breakthrough without limit. Blessed and empty out without a trace. Don't have to worry or pay attention to all your senses, all your perceptions, all your sensations. It isn't about mine or not mine. Breakthrough. Empty out and extinguish without a trace. All at once. Don't regret all the intentions or expectations. Don't worry about the knowing, the seeing. Empty out without a trace. All at once. Breakthrough. It's not related to the non-relating itself. Without limit. Breakthrough without limit. Breakthrough all the body, the mind, form and formless. Breakthrough the knowing, the seeing. Go beyond your senses, your body, your mind. Go beyond everything. Once reside not related to the non-related itself, go limitless. Go beyond any limit. Through form and formless, the body, the mind, the knowing, the seeing, go beyond that. Go beyond senses, body, mind, go beyond everything. Once you reside, it's not related to the non-relating itself, go beyond everything. That is how you instantly empty out for the samsara, that is nibbana, to bless the sentient being. Liberate for one another without waiting for any invitation. Don't have to wait for anyone to have faith in you before you bless them. Don't have to wait for them to have belief in you, because blessing has nothing to do with to believe or not, to have faith in you or not, to extinguish and empty out for them. It has nothing to do with faith or no faith, belief or no belief. Only liberate and release for one another. Carry out a complete great compassion carefully. There's only a little bit left. It's still incomplete. You haven't maximized the full potential of the power of great compassion reminders. It's like you don't know how to use it yet. You don't know how to maximize the power yet. Every sentence is limitless, but sometimes you only recite the sentence and stick with that. That's why it's still incomplete, still not the maximum power. If you only think of the sentence, it stays there and it is limited. Only liberate and release for yourself. The full potential of these reminders is to release for the samsara. You have to go without limit while you recall the sentence. That is when you reach the full potential of the reminders. If you only release and liberate for yourself, it's still incomplete. Don't only release and liberate for yourself, but for the samsara. It isn't about my. It doesn't mean only not relate to my, but it is the samsara. To release for the samsara, it means no limit. That is when you extinguish and empty out for the samsara. That is it for today.
ไปใช้ให้เป็น You have to know how to use it. ได้ไปเหมือนกันแต่ว่าใช้ไม่เหมือนกัน You all receive the same thing, but you don't know how to use it. Not everyone know how to use it. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ Something that ถ้าคิด isn't ว่าอยู่ about แค่ในห้องนี้ mine or not mine. You think that it's only stay in this room, only about ถ้า this เธอ room. ยังนั่งอยู่ในห้องเธอ If ก็ you ต้องทะ sit ลุห้องนี้ไปเลย in this room while you recall that sentence, you have to break through the room, break out of the room ผ่านสังสาร to วัฏ the ไปเลย samsara and go beyond the samsara. ผ่านห้องนี้ไปผ่าน You สั have งสารวัฏ to ไปผ่าน go สิ่งอย่าง beyond ไป this room, beyond the samsara, beyond everything. นี่สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ It isn't about mine or not mine. ใช้เป็น You have to know how to use ไม่ it. ใช่เธออยู่ในห้องนี้เธอ Not ก็อยู่แค่ในห้องนี้ that you stay in this room and ไม่ every เกี่ยวกับไม่เกี่ยวเอง every เฉ time พาะในห้องนี้ that you recite the reminder, it's not related to the non-relating itself and it stays only ใคร in ช่วย this ตัวเอง room. ช่วยตัวเอง That is when you only release for yourself. It isn't a great compassion yet. If มัน it's ยังไม่พร้อมเปิ only ดสังสารวัฏ release for yourself because it's not open to the เธอต้องใช้ samsara yet. ให้มันเป็นมหากรุณา You have to ดี make it a great compassion ๆเพราะทุกประโยคมันคือมหากรุณาทั้งหมด because every sentence I have given you is a great compassion sentence. จะไปอยู่แค่รู้ได้ยังไงอยู่แค่เห็นได้ยังไง You cannot focus สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ only ไม่ the ไม่ doing, เนี่ยมันผ่า the นรู้ seeing. ผ่านเห็นไป It isn't about mine or not mine. It's beyond knowing มัน and ไร้ร่องร seeing. อยผ่านรู้ผ่านเห็น It ไป ceaselessly beyond knowing มันไร้ร่องรอย and ผ่านทุก seeing. สิ่งทุกอย่างไป It go beyond everything without a trace. แต่นั่นมันก็อยู่ที่กรุณาหรือมหากรุณา So now it is between compassion or แต่นั้นคำว่า great compassion. กรุณากับมหากรุณามันก็ต่างกัน There's a difference between compassion and great compassion. โดยมีขอบเขตและไม่มีขอบเขต It is with limit and ถ้าอยู่แค่กรุ without ณา limit. ก็ยัง If มี you ขอบ have เขต compassion, it means you still have a limitation. อาจจะแค่ตัวเอง You แค่ can ใกล้ๆตัวเอง you might limit to yourself or someone near you. แต่ถ้ามหากรุณามันก็คือไม่มีที่สุดไม่มีประ But มาณ if it is great compassion, it has no limit. ผ่านทุกสิ่งผ่านทุกอย่าง It goes beyond everything. มันก็ต่างกันกรุณา That's กับมหากรุณา a difference between compassion and great ดังนั้นทุกประโย compassion. คที่ให้ไป So every เป็นได้ทั้ง sentence I กรุ have ณาและเป็น given ได้ you, ทั้งมหากรุ it ณา can be both compassion and great compassion. มันอยู่ที่ผู้ใช้ It is up to the one who ที่ให้ uses ด้วย it. สติไปในแต่ละประโยค All the reminders that I have มันเป็น given ได้ทั้ you, งกรุณาและเป็นได้ทั้งมหากรุณา they can be both compassion and great อยู่ที่ผู้ compassion. ใช้ It depends ถ้าเธอ on the แค่ไม่เกี่ยว user. หรือไม่เกี่ยวเอง If it is not related to the เธอ non-relating ก็ได้ itself, แค่กรุณาตัวเอง you can only have compassion กายช่วย to ตัวเอง yourself, ช่วยตัวเอง release and liberate for yourself, แล้วก็แวดล้อมอีกนิดหน่อย And แวดล้อมตัวเองอีกนิดหน่อย all the surrounding around you, only a little bit. แต่ถ้าไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองของเธอนี่ก็คือไม่มีขอบเขตไป If เลย you are not related to the non-relating itself, can go without มัน limit. ก็คือเป็นมหากรุณา That is a great compassion. ไม่ใช่ใครช่วยหรือช่วยแค่ตัวเองและ Not ใกล้ๆตัวเอง only liberate or release yourself and แต่มันคือทุกอย่างพร้อมกัน surrounding around you, but it is everything all at once.
ทุกคนก็โปรดสัตว์กันทั้งนั้นไง Everyone is a blesser. อันนี้ก็ Every แค่ one มา of you จุดประ is กาย blessing. การโปรดให้มันสมบูรณ์แบบ I just give you more inspiration for you to become a better blessers, to know how to bless to the full potential, แล้วเดี๋ยวก็แตกฉานไปตามที่เธอข and ยั you นโปร will ด become master in blessing เธอไม่ได้ through มาแตกฉาน experience. ขณะที่ฟังอย่างเดียวหรอกเธอไปแตกฉานตอนที่เธอข You ยันโปรด won't get any experience while you are listening to me, but you will become more ข experienced ยันไม่มีขอบเขตไปเรื่ when อย you bless. ๆมันจะยิ่งแตกฉานขึ้นเอง The more you bless, the more ยิ่ง experience คล่องแคล่วขึ้นเองในการโปรด you are. ไม่มาเสียเวลาตั้งท่าดูตั้งท่า And you รู้ won't ตั้งท่าเห็นซะก่อน has to waste your time ไปเลยรวดเดียวเลย knowing, ไปเลย seeing ไม่มีขอบ anything เขต before ละ you ไปเลย bless, รวดเดียว but you will be more instant in ไม่ต้องเสีย blessing. เวลามาสแกนซะก่อน Don't have มา to เช็คซะก่อน scan or check the details of the sentient beings or anything, but you go on ไม่มีขอบเขต right ละ there ไป and เรื่ then อยๆเลย bless without limit. ไม่เสียเวลามาคอยตั้งท่าไม่ซะ You ก่อน won't be lingering and checking anything to know or see anything ไม่ก็ first คือไม่มีข before อบ you เขตไปเลยล้าง you ไปเลย bless. Might it means ไหลลง without ล้าง limit. ไปเลยว่างล้างไปเลย Empty out without a trace right there and then instantly. มันจะเป็นความคล่องแคล่วเป็นความชำนาญ You will become more ไป experienced. ตามลำดับชั้นของเขาเองจาก The more you bless, the more you bless, the more experienced you will become. เขาจะกลั่นกรองกันในการโปรดไปด้วยเอง You will learn how to master the blessing through experience. พอบอกว่าไม่เกี่ยวกับไม้เราก็ทิ้งไม้ไปเลย It isn't about might. ไม่มีขอบเขตไปเลย Let go of mind instantly without limit. มันไม่ใช่การบริกรรมไม่ใช่การภาวนา This isn't a นุส meditative ติแบบนี้มัน words เป็นนุสติ or ที่มันล้างตัว recitation. นุสติเอง These reminders มันไม่เหมือนกับ dissolve คำบริกรรม themselves, มันไม่เหมือนกับคำภาวนา so they are not the same as on the meditative or recitation. กรรมอยู่อย่างนั้นภาวนามันก็กรรม Recitations อยู่ในบท or ภาวนา meditative words. มันไม่ทิ้งตัวมันเอง Those are karma อย่าง because ภาวนาบอก they don't let go of พุทโธ themselves. ไม่ยอมทิ้งพุทโธ Like you are doing the contemplation of putto, putto, putto. You repeat putto on and not let go of that putto. That's why it become the karma. มันไม่เหมือนกับ The karma นุสติ from ให้ไป contemplation. เป็นนุสติที่ทิ้งตัวนุสติ That's why ประหยัดที่ทิ้งประหยัดประโยชน์ที่ทิ้งประโยชน์ It's not the same as the reminders that I have given you because the reminders let go of themselves. That's why it's not the same ในรูปแบบบริกรรมรูป as แบบ the ภาวนาที่ใช้กัน citation มามันกรรมเอาไง or the vipassana or meditation that you repeat the words because you repeat the same words over and over. กรรมในบทนั้น Try to attain something. มันไม่ได้ทิ้งบท Try to achieve something. You not let go of the มันไม่ words. เหมือนกับนุสติแห่งการตัดสรุ But ปในนุสติที่ให้ไปนี้ the มันเป็นนุ reminders สติที่ทิ้งตัวนุสติเอง are the reminders that cut themselves, that let go of themselves, that doesn't hold on to themselves. So they are not the same. แต่นั่นมันก็ไม่เป็นสังสารวัฏ That's why the reminders I have มีผ given ล you ฉับพลันในการทาย won't ช่วยเหลือ become ช่วย samsara, but only liberate and release. แล้วถ้ามีผู้ถามว่ามันเป็นการบริกรรมหรือเปล่ามัน So เหมือน if กับภาวนาไหมเหมือนกับ someone การบริกรรม asks ไหมมันไม่ me เหมือน if they are the same, these reminders การบริกรรมก็กรรมเอา and the meditation or vipassana แล้วทำไม using งั้นคุณ the จะมาหลอกรูปคำ repeated word, คำเอาทำไม they are not the same. You assume up คุณก็นั่งกรรม the prayer กรรม beats เอากรรมเอาทุกเม็ดทุก to เม็ด meditate. คุณไม่ทิ้งมัน You are counting คุ the ณก็มา beats. คล้องคอห้อยแขนอยู่อย่างนั้น You having these beats ก็มันบ่งบอกเลยว่า Hanging คุณกำลังเป็นกรรมกับมัน on your neck and on your wrist. คุณกำลังเป็นกรรมกับ You are trying to attain something, คุณ trying กำลังเป็น to กรรม hold on to คำบริกรร something. มของคุณเองคุณไม่ทิ้ง That means that
you are trying เป็นกรรมกับ to การ get ภาวนา something from the words that you are repeating. ต้องฟังในเนื้อ That หา is ที่ตรัส karma. รู้ดี So it's not the same as the reminders that let go of themselves. You have to listen again to the essence of enlightenment. ฟังในสิ่งที่ตรัสรู้ That ดี is cut. เขียนได้ว่าประโยค That is ไหน about ไม่ได้เอา cutting. ในประโยคนั้นเลย Any sentence I have given you doesn't hold on to the sentence. It's only used to remind you to cut. The reminders doesn't hold on to the reminders. It is not the reminder that telling you to have meditation, mindfulness, มันไม่เหมือนกัน perseverance, my power, แพทย์ต้องมีสติต้อง understanding มีสมาธิต้อง or มี meaning มันเอามันไม่ใช่มันเอา on the มัน teaching ไม่ใช่ทิ้งตัวทิ้งเอง that telling you that you have to have การเอา mindfulness, ต่างกัน perseverance, my สอน power. แบบนั้นมันยังเป็นสมุทัยอยู่ต้องมี That ส is ติต้องมี still สมาธิ a cause of suffering. That is still telling you that you have to attain something. You have to have faith, have understanding. มันเริ่มต้นด้วยจะเอา Those are the teaching that start off from trying to attain something that isn't the essence of enlightenment. ของปลอม And those teaching are not real, are not the truth. They are still cause of suffering. ทุกพุทธันดรท่านก็ตรัสรู้ให้ Every Buddha's ตัดให้ come, ตรง every ไม่ Buddha ได้เอา enlightened for you. ไม่ว่าจะทำไม่ว่าจะอาจทำก็ไม่ได้เอา It isn't about grasping onto ก็ไม่ได้ anything, เอาดีไม่ดีก็ไม่ได้เอา good or bad. The Buddhas didn't tell us จะตัดให้ to hold on to anything good or bad, only to cut. กรรมฐานวิปัสสนาก็ไม่ได้เอา Vipassana meditation, the Buddhas กรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้ให้เอา never tell อนั us ตตาธรรมอนัตตา to grasp onto anything. Every Dhamma is ท่านตัด anatta. ช่วยอย่างเดียว The Buddhas only พุทธันดรไม่หมด help us to cut. ถ้ามาหลงสร้างค่านิยม Every นิยม Buddha's เอา time is the ซ้อนลง same. ไปในธรรม It's only our delusion that create this delusion in นั่นแห Dhamma. ละใครสอนก็นั่นแหละพาเขาลำบากพาเขายาก Whoever teaching is leading people to difficulty.สร้างขึ้นมาอุปโลกขึ้นมาเอา Assume up things ทีแรกมันก็เป็นรูปคำไม้ธรรมดา for grasping. Start off as a ต่อไปก็ normal พัฒนา wooden เป็นสิ่งมี bead ค่ามากขึ้น and develop into something more valuable. บางทีก็เอาทองคำมาทำเป็นรูปค Make the beads ำเอาหยก from มาทำเป็น gold, รูปค from jade. ำแต่นี้ไม่ใช่รูปคำไม่ใช่แค่รูปคำ Now แล้ว the prayer beads รูปประหวงแล้ว become something more กลายเป็น possessive. รูปประหวงรูปห่วงแล้ว You become more ห่วง possessive รูปคำห่วงรูปคำแล้ว over the ห่ว prayer งรูปห่วง beads, แล้ว worried about them. ตายไปก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะวิญญาณก็ไปเกาะอยู่บนรูป After you คำ die, your spirit will hang on to the beads, to the prayer beads that you feel possessive of, แต่มันไม่รู้ because you don't know. ดังนั้นมันก็เลยมีร้านขายรูปคำเยอะขึ้ That's น why there's so many shops now selling these พวก beads, เดียวกัน all the same, พวก have เดียว the กัน same มาหลอกพวกเดียว obsession. กัน People that have the same obsession, deceiving people who have the ร้าน same ขายพระไตรปิ obsession. ฎกก็มีมากขึ้น The shops that are ร้าน selling ขายหนังสือธรรมะก็มีมากขึ้น Tipitaka, the Buddhist พว scripture, กเดียวกัน there are more and พวกเรา more. เอาเหมือนกัน So the sellers and the buyers have the same obsession มันเอาไปเล่มๆ to เอาไป grasp onto the knowledge of Buddhism. และพวกกรรมพวกเดียวกันกรรมพวกเดียวก็มาเจอกัน So people that have the same kind of karma come
come together, meet ขา up. ยดีตู่พระไตรปิฎกขายดี ทั้งหมด on the wrongdoings ของมวล in ม the นุษย past ชาติและหมู่เวนยสัต of ว์ all the human beings, non-human สังสารวัฏ beings ภูมิทั้งหลายตั้ง in แต่ the ก่อนโลก samsara ยังเหลือ from เว the ที highest มหาโลก heaven to the lowest ใน hell, สิ่งที่เป็นกรรม on ซ้อ the นเข้ามา karma that interfere with ทั้งสิ้น Dhamma ไม่ that ตรง is ต่อ not เนื้อหา true ตรัส to รู้ the ของ enlightenment message, พุทธองค์โดย to แท้ the จริงนั้น enlightenment นะ essence of the Buddhas. ทำผิดเพี้ยนมาเรื่อยๆนะทุก All สิ่ง this อย่าง karma, โอ้โหสี please be forgiven from now โอ้ on. โหสีโอ้โหสี